Хәйерле кис, ҡәҙерле дуҫтар! Ваҡыт ҡуласаған яҙмыштар сылбыры һәм беҙҙең бөгөн студияла иҫ киткес рух байрамы, моң кисе. Студиябыҙҙың ҡунағы күптән көтөп алынған шәхес, Башҡортостандың һәм Рәсәйҙең халыҡ артисы, республикабыҙҙың Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты, арҙаҡлы шәхес, башҡорттоң ысын ир-егете һәм моң батшаһы Азат Миңлеғәле улы Айтҡолов. Уның күркәм юбилее һәм беҙ уны ихлас күңелдән алҡышлайбыҙ һәм юбилей менән ҡотлайбыҙ, ағай. Һәм, әлбиттә, Салават Юлаев ордены тағы ла ҙур дәрәжәле бүләк. Афарин, лайыҡһығыҙ. Йола шундай, кемдәр бөгөн килгән һеҙҙе тәбрикләргә? Ни өсөн тап улар? Бына башлап алып китәм. Нәзифә Жаватовна Кадырова, яшь чакта Амирова була торгайны. Минең минең етәксе бригадир, менә беҙ бригадалар була торган иде филармония. Йәш ваҡыттарҙа. Йәш чакта. Күп юлдар үткән кеше, мин беҙ бергә күп юлдар үттек. Минең хәләл ефетем Фәния Сабирян ҡыҙы. Артур Бурханович беҙҙең ниҙең сәнғәт институтында бергә эшләйбеҙ, ул кафедра мөдире. Коллега, ҡурайсы. Яшь егет Нуни оркестрында да эшләй һәм бик озак еллар бергә эшләгән Зөлфия Кудашева. Бик күп юлдар бергә үттек, бик күп сит илләрдә булдык, ижат иттек. Менә шундай иптәшләрем минем. Хуш килдегеҙ, ҡәҙерле ҡунаҡтар. Ысынлап та, бына Азат ағайҙың үҙе кеүек ихлас, талантлы, миһербанлы, шәфҡәтле һәм кешелекле таланттар. Рәхмәт һеҙҙең булғанығыҙ өсөн һәм, әлбиттә, бөгөн Азат ағай тураһында бик матур һүҙҙәр әйтелер дип ышанабыҙ һәм хәтирәләре бик күп, яйлап, тәмләп һөйләшергә килешәйек. Азат ағай, бына юбилей кисәһе үтте, 65 йәш. Уйлап ҡараһаң, бына олпатлыҡ бусағаһын атлап инеү һәм бары ла кисә генә булған кеүек. Бына нимә кисерҙегеҙ ошо ҙур залда? Тантаналы кисәлә. Бик шундай әҙерләнгән ваҡытта ниндәйҙер ҡурҡыу тойғолары шундай бар ине. Тулҡынланыу. Тулҡынланыу. Сөнки 65 йәш беренсе тапҡыр ғына бит әле. Так неожиданно. Шунан концерт башланғас, мин миңә нимәһе оҡшаны, үҙем дә тынысландым. Бөтөн булған минең коллегаларым, Шунда ҡатнашыусылар ихлас сығыш яһайҙар. Мин дә тынысландым һәм ул юбилей кеүек итеп тә күрмәнем. Мин аны әҙерләгәндә ни Ҡурай концерты шундай байрам тибрәк ҡара. Ҡурай байрамы. Ҡурай, ҡурай байрамы итеп ниттем. Шунан эстән үҙемә ни былай үҙем өсөн Ошо концертты уҡытыусыларымдың яҡты рухына бағышланым. Әҙһәм ағай һәм Ғатағайҙың. Шунан, әлбиттә, ни, концерт ваҡытында хисләнеп китәһең, иҫкә төшә. 43 йыл эшләгәнмен филармонияла. Шул ваҡыт эсендә күпме юлдар үтелгән, күпме беҙҙең кешеләр Килеп киттеләр был дөньяга. Күпме олы шәхесләр белән бергә эшләргә тура килде, күпме безнең җитәкчеләребез алмашынды, күпме режиссердар булды. Мин бөтәһен дә менә рәхмәт сүзләре белән искә алам. Нык менә шундай без һәйбәт вакытта эшләгәнбез, Нәзифә әйбәт. Шул хәтлем һәйбәт вакытка эләктек. Алтын дәүер сәнгатебездә. Алтын дәүергә эләктек, әйе, шундай. Без, мин уйлайм, без гомумән бәхетле кешеләр. Без бик бәхетле булдык. Менә битараф кеше булманы. Менә шул ук етәкчеләрне генә алайык. Улар әгәр дә һине күргәндәр икән, һине һәрвакыт ничектер ярдәм итеп торырга тырыштылар. Менә без Азат та әле әле генә искә алдык, безне Клара Габдрахмановна бик Тухватуллина министр. Тухватуллина. Ул безне нык яратты инде. Ул менә үзенең кешеләрен шулай, гомумән, артистларны нык яратты ул. Һәм ниндәйдер уңыштарга ирешәләрме, ничек аларның иҗатлары барамы, ниндәй аларның репертуарларымы, ничек ул гел кызыксынып, һәрвакыт менә этеп, менә безне менә шулай тырыштырып торды, тора торгайнылар. Менә шундай матур җитәкчеләр белән безгә эшләргә насыйп булды. Без шулай ук Алар менән дә нык бәхетле булдык. Бүгенге тапшыруда бына алтын тигән һүҙҙе әйтеү һис тә осраҡлы түгел, нисек тигәндә, һис шикһеҙ Азат Миннеғәле улы ул беҙҙең Башҡорт милли сәнғәтенең алтын бағанаһы, алтын хазинаһы. Ошо дәрәжәгә кем еткергән, кем үҫтергән һәм айырыуса ир-егет, шәхес, актерҙың, артистың тормошоноң мәғәнәһе, тормошоноң бәхете, бәхет тамғаһы, ижад сере, әлбиттә, ул бәйләнә уның ҡатынына, уның йәмғиәтенә. Фәниә апай, хәйерле кис, һеҙҙе күрергә бик шатмын һәм бына һеҙҙе ситтән генә нисәмә йылдар ҡарап, күҙәтеп, һоҡланып йөрөйөм һәм һәр ваҡыт бына әйтеп ҡуябыҙ: йәштәр, Азат ағайҙың бәхете муллап килгән, һеҙҙең йөҙҙә, һеҙҙең наҙ, һеҙҙең нәзәкәтлек, һеҙҙең шул тиклем шәфҡәтле күңелегеҙ. 19 йәштә осраша, осраш һеҙҙе Азат ағай, бына шул тиклем аҡыллы, сабыр, тәүфиҡле, тәртипле егетте һеҙҙең күңелегеҙ нисек? Улай түгел, мин бик аҡыллы түгел инем. Ул мине әҙәм итеп алды. Әйҙәгеҙ, бына ошо сер пәрҙәһен асып ебәрәйек әле, Фәниә апай. Ошо Азат филармонияла эшләй башлағас, Азатты саҡырҙылар Алматаға. Уже байтаҡ ҡына эшләгәйне инде. Нәй, квартира бирәбеҙ, күп аҡса бирәбеҙ тип. Ул ваҡытта беҙҙең бит инде аҡса әҙ генә. Әйе, әйе. Шунан һуң, Квартира юҡ инде. әйе, шунан хәҙер Азат әҙерәк нитеп ҡалды инде. Теге Икеләнеп. Әй, икеләнеберәк ҡалды. Аҡсаһы ла бар бит. И сразу өс бүлмәле квартира, үҙеңде сразу уҡытып алабыҙ тип. Ул бит училищенан һуң ғына ине. Әйе. Ни, мин Фәниә нишәйбеҙ уйлат ине инде. Шунан әҙерәк йөрөнөм дә бер-ике өс көн. Азат юҡ, мин әйтәм. Мин һинән квартира һорамайым. Ошо дөйөм ятаҡтың ошо бүлмәһенә ризамын. Ризамын. Мин әйтәм, сит илдә солтан булғансы, үҙ илеңдә олтан бул, Азат тинем дә. Шулай тороп ҡалдыҡ. Азат ағай. Эйе, шундай хәл булды. Ул етмеш туғыҙынсымы, һикһәненсеме йылдарҙа Һикһәненсе йылдар булған булғандыр. хәл. Шунан яңыраҡ та булды бит. Бына, шундай филармонияла эшләгән дәүерҙә әҙерәк теге концерттарҙан сисеп ташлап тип әйтәйек инде, бер ни полоса булды минең. Ә беҙ икәүләп, Астанаға барған. Әйе, әйе. Астанала бер хакас егетен эшкә саҡырҙылар. Ул чатхан тигән бер инструмент ниҙә уйнай музыка ҡоралында. Шунан мине саҡырҙылар бит инде. Өс бүлмәле квартира бирәбеҙ тиләр. Шунан өс урында эшләйәсәкһең тиҙәр. Шул өс урында бөтәһе бер мең доллар зарплата тинеләр. Ну, доллар хәҙер нитһәң бер икән туҡһан мең тирәһе була инде. Ну, тәүге тапҡыр бармағанда хәҙер инде беҙ уже, ни, барыбер теге ниндәй генә өйҙә хәлдәр хөрт булһа ла, беҙ Үҙ ерегеҙҙә, үҙ илегеҙҙә тоғро булып ҡалдығыҙ. Әйе, бына шуны, әйе, әле бына иҫкә төшөрөп ҡуям, ысынлап та, бына был ошолай беҙҙең яҙмыш үҙебеҙҙең, где родился, там пригодился, тиҙәр урыҫтар. Ярай әле китмәгән бер ҡайҙа ла тип. Азат ағай, бына Фәниә апайҙы күргәс, йөрәк нимә тип әйтте? Ни өсөн тап ул? Ни өсөн уны һайланығыҙ? Беҙ юлда осраштыҡ, автобуста. Мин училищела уҡыған ваҡытта ике урында эшләй инем. Уҡып та йөрөйөм, шунан кис көнө һуң ғына ҡайтып барам, пединституттың та кружок булды ла инде, шунан ҡайтып барайым. Радищева остановкаһында Фәниә килеп инде бит инде. Шунан ул ваҡытта автобусың билеты 6 тин инде. Тин, Ул миңә передайте, пожалуйста, на один билет тип бер һум аҡса бирҙе. Мин ага 94 тин сдача бирҙем. Шунан танышып киттек ул. Был егет мине аҡсамды алды ла үҙенекен бирҙе шикелле тип уйлайым мин. Шул арала эшләп бирҙе бит инде. Ул ваҡытта төшөрә торған ине, тегенеге автобусҡа. Бына бит ошо һеҙҙең юлда осрашыу ул яҙмыш бүләге булған һәм һеҙ ғүмерлек юлдаш ағастағайҙың. Һеҙ бер-бергә ғүмерлеккә тоғро һәм әлбиттә бына һеҙҙең тормошоғоҙ күптәр өсөн өлгө, үрнәк. Бына ир менән ҡатын мөнәсәбәте, атай бурысы, әсәй наҙы, олатай, өләсәй бәхеттәре бөгөн һеҙгә насип иткән һәм һәр ваҡыт оҙон ғүмер булған ошо бәхеттәрҙе кисерергә насип итһен. Һораһы килә, Нәзифә Жибатовна, бына Азат ағай менән ҡайҙарҙа ғына йөрөмәгәнһең бит инде. Ҡурайы моңо, Азаттың ҡурайы нисек тәьҫир итә ине ошо сит ил кешеләренә? Нимә кисерә инегеҙ? Һеҙгә лә һорау, һеҙгә лә һорау. Иҫ китмәле. Беҙ инде бына Италияла нисә тапҡыр булдыҡ, анда инде беҙҙең теге әҙерәк шунда саҡырылып барғайныҡ инде. Анда беҙ эшләнек ресторанда. Бер ай эшләнек, әйбәт. Әйе, бер ай, әйе. Шунда менә көндән көн кеше күбәйгәндән күбәйә, бөтә беренсе көнне килеп үҙҙәре ҡарай икән, икенсе көнне үҙҙәренең семьялары, балалары менән киләләр. Аҙаҡ ҡараһаң, шул уҡ кешеләр бөтә туғандарын, дуҫтарын, вис мына шулай иттереп килеп ҡарай торғайнылар. Ул менә беҙҙең программаның оҡшауы, ҡурай моңон шул тиклем үҙ итеүҙәре. Анан ҡурай моңон бик тә беҙ мына Перуда булғанда шул тиклем шаҡ ҡатмалы. Анда ул амфитеатр күп, ул беҙ нейҙә эшләнек инде? Парк. Паркта ҙур шундай Асыҡ площадка. асыҡ площадкала. Анда туп-тулы халыҡ. Иҫ китмәле инде. Ул ваҡытта теге перуанский теге ни көйҙөң иң модный ваҡыты Ай, инде, иң теге Полет кондора. Ай, полет кондора. Шунда и ошоға оҡшатып микән беҙҙең ҡурайҙы, как ҡурай Азат килеп сыға, бөтөн ни стадион геү килеп ҡала инде, бөтөнөһө тороп шул тиклем. А, хәтерләйеңме, ул Ай. ни уйнай или йырлай или бейей башлаһаң, Ай. унда теге сәпәкләмәйләр, аяҡлары менән Ай, шайталар. ай. Беҙ ҡото сайына дум оҡшатмайлар микән, нишләп былай италар икән? И беҙҙең переводчик бар ине, беҙ нишләп былай италар? Это, говорит, самый ни, иң теге Юғары дәрәжәһе, Юғары дәрәжә, рәхмәт. әйе. Әйе, Прям рәхмәт бис һеҙгә. тыпырҙайлар теге, аптырай инек Әйе. шунда, әйбәт. Шул тиклем инде, менә теге бейеү көйөн уйнай башлаһалар инде, башлаһа, анда бөтөн кеше менә тыпырлап уже, менә иң иҫтә ҡалған тамашасы менә шул перуан Ныҡ халҡы булды. темпераментлы. Темпераментлы халыҡ. Темпераментлы, шундай менә. Теге былай итеп Ҡумыҙҙа. Ҡумыҙҙа нәйтә бит инде, как ат сапҡан кебек. Алар инде уже былай итеп ултыралар, уже все. Алар белеп ултыралар, нәмә тураһында ул уйнағаны. Шул тиклем матур ҡабул итәләр ине менә беҙҙең ҡурай моңдарын. Анан бейеүсе сығып бейей башлаһа, мына ундай движениялар бар бит инде, мына ундай. Алар менә шаҡ ҡатып, менә Италияла гел шулай, мына шулай иттереп. Әкиәти күренеш, шулай бит килеп сыға, илаһи бер мөғжизә. Һикһән дүртенсе йылда Финляндияға беренсе мәртәбә сыҡҡайныҡ. Беҙ хәҙер Выборгка килеп төштөк, хәтерләйһеңме? Унда беҙ төштөк, беҙҙе ҡаршы алды Сеппа тигән бер фин кешеһе инде. Беҙ теҙелешеп торабыҙ, ну фотоға төшәбеҙ. Хәҙер Азат менән ҡыҙыҡ вообще теге, әллә ҡайҙа сығыу, теге аҙашҡан тауыҡ һымаҡ икәүләшеп торабыҙ инде. Теге, ну, все вот, ни, беренсе мәртәбә еще 45 көнгә сығыуы, шәп торабыҙ. Хәҙер Азат миңә әйтә: Һин нимә һатып алып ҡайтырға уйлайың, ти. Я говорю, дублён. А Рустам миңә әйтте: Мне, пожалуйста, бер нәмә лә алмағыҙ, магнитофон ғына алып ҡайт, инде. Хәҙер Азат тоже тора инде, хәҙер мин дә дублёнка алырмын, ти инде. 45 көн йөрөбөҙ, унда уже уртанан уже нитеп киттек. Барыбер теге һағындыра инде теге Башҡортостанды. Ныҡ прямо. Теге ҙур автобусда, унда мынау бейек, Аҡса мынау түләнәләрме, әҙерәк концерт өсөн шунда Ну, бирҙеләрме, унда юҡмы? суточный бирәләр инде. Беҙ бит теге по линии совет Ә концерт өсөн 45 көн йөрөйһөгөҙ. Ҡайҙа аҡса? Дубленкаға, магнитофонға? Алдыҡ, алдыҡ, ул суточный алдыҡ. Ул шундай суточныйҙар, бына беҙҙең аҡсаға әйләндерҙе һинәң, анда, ну, беҙ унан ныҡ байып ҡайттыҡ. Суточный. Ну, үҙебеҙ менән Суточныйға аҡсағабыҙ, анда ашар өсөн бит инде. Әйе, ашамайһың инде, Московский ни. колбаса, шунан Чемодан тулы. Суп письмо алабыҙ. Суп письмолар, шунан. Кипятильник алабыҙ. Әйе, ней, Сухари, хлеб, мәтрүшкә. Сухари, шунан, ней, бородинский икмәк. Икмәк, Ул әйе. оҙаҡҡа Суп етә. письмо. Әйе, әйе. И вот, представляете, ней, мынау ҙур бит теге икарусларҙан, ней, мин артҡа барып, ну, ней, барам да шунда шулай ултырам да и илаймын теге һағынып. И былай итеп ҡараһам, виз тарлашҡандар. А Азат, ул, бына мин уны гел әйтә торғайным, ул индеец һымаҡ, йөҙөнә сығармай вообще. Ул еще не ул шундай характеры, бер конфликтный кеше түгел ул. Әйтәм бит инде, ихтыяр көсө ысын ир егет. Ныҡ прям не йөҙөнә сыҡмай, но мин аңлай торғайным уны, ул аҡайҙар бара ла, ипләп кенә ҡурайын ала ла, ипләп кенә уйнап ултыра. Шундай көйләрҙе, ну, кем белә, может, тоже әҙерәк не һағынып илап ултырғандыр. Һеҙ миңә әйтегеҙ, Фәниә еңгәгә нимә алып ҡайтты? Үҙенә дубленка алды. Фәниә еңгәгә нимә алып Ой, ҡайтты? унда күп алдыҡ инде. Но иң ҡыҙығы, вот Азат еще беләһеңме, нисек ул ни, ҡыҙыҡ нитә. Магазинға барһаҡ, мин торговаться итә белмәйем бит инде. А Азат ул шулай итеп прилавкаға ятып ала ла. Тейҙә, башҡортса һөйләшә ул. Әйҙә, мына был ни, теге аңламай, теге йөрөйләр инде. Шулай итеп ала ла, был күпме тора ти? Ну, допустим, 100 марка, говорит, 50 марк. Тиләр инде, тип китә лә бара. Потом йөрөй-йөрөй ҙә килә, та теге уже уйлай ҙа инде саҡыра. Шулай итеп бер нисә әйбер алды. Ә мин ала алмайым. 50 марка урынына 10 марка һатып ала, Әйе, әйеме? ә мин не ала алмайым, все, миңә ниндәй тура шул хаҡы, шулай бирәләр. Хәҙер мин Азатҡа, Азат, зинһар, ярҙам ит миңә, миңә ана унда ни оҡшаны күлмәк ти, ул миңә әйтә, ҡайһы күлмәк, шулмы? Кит бынан, говорит, йөрөмә бында, ти. Эргәмдә торма, ти. Киттем дә ул күлмәк, нитә. И вот он яҙыша, яҙыша. Мин тегендә шулай итеп ҡарап торам инде теге. Ни, потом ул мине ти. Оялсан ҡурсаҡ. Алып килә лә былай итеп, егет, мынау хаҡҡа алаңмы? Шар була күҙем теге, яртыға төшөрөп тороп. Минең башҡорт ҡурайым бына нимәгә һәләтле тип һоҡланған саҡтар. Концерттан һуң киләләр бына, килеп ҡыҙыҡһыналар бит инде, уйнатып ҡарайлар, үҙҙәре уйнарға теләп, өйрәнергә теләп ҡарай, нитәләр, тауыш сығарырға теләйҙәр. Андай ситуациялар бик күп булды. Не, хәтерләйем, Азат, нейҙә, теге беҙ Австрияма ҡайҙа булғайныҡ, теге нейҙә, соборҙа ниткәйнек, сығыш яһағайныҡ. И унда ҡурай акустика нисек булғайны. Венала. Шуны һөйлә әле, вот, ҡыҙыҡ ул. Шундай һәйбәт акустикалы бер залда сығыш яһаныҡ. Анда мына бышылдап ҡына уйнаһаң да әллә ҡайҙа ишетелә. Минең ныҡ иҫемдә ҡалған кешегә ҡурайҙың тәьҫире ныҡ көслө. Бына шул турала. Шул. Бына мин аҙаҡҡы йылдары Владислав Муртазин менән орган орган менән сығыш яһайбыҙ. Анда киләләр етди музыканы тыңларға әҙерлекле кешеләр киләләр. Бына беренсе рәттә ултырған, бына мин беренсе иғтибар иткәнем бар. Ҡайһы кеше ҡурай моңға башланһа, ҡурай уйын ошолай та башлайлар. Инер бер дауалау, медитация хатта. Ниндәй бер нигә инәләр ҙә бына ошолай та башлайлар. Шундайҙар кешеләрҙе иткәнем бар. Шунан ҡайһы бер кешеләрҙең просто ошолай шым ғына ултыра, күҙен йомған, и сыбырлап йәшәгә күҙенән. Шундай кешеләр ҙә бар. Музыка терапия. Музыка терапия. Шулай. И шунан концерттан һуң бит инде аяғүрә баҫып, оҙатып ҡалалар. Бына ниҙә, Ульяновский ҡалаһында микән, беҙҙең ауылдаштар килделәр ҙә, мин ошонда икәнде ишетеп, концертҡа килделәр. Беренсе тапҡыр орган тыңлайҙар. Шунан концерттан һуң шулай бөтөн халыҡ баҫып, оҙатып ҡалды бит инде. Шунан гримеркаға килгәндәр ҙә былар, минең ауылдашлар. Азат ағай, һеҙҙе һәр ваҡыт шулай баҫып оҙатып ҡалалармы? Аптырайлар. Бына шулай әйтәләр. Беҙҙә андай нәмә юҡ бит инде, ул хәтлем түгел. Беҙ ҡурайҙы көндә ишетәбеҙ, алар ни. Шуны әйтергә була, бына сағыштырып. Кешегә, беренсе тапҡыр ишеткән кешегә бигерәк тә көсө, тәьҫир көсө ныҡ көслө. Һәм әлбиттә, Азат ағай булмышы менән уҡытыусы. Бына туҡһанынсы башында әйләнеп ҡайтһаҡ, уның шул тиклем уңғанлығына, бөтмөрлөгөнә иҫең аҡылың китә. Әйттек бит, үҙенең хәләл көсө, берҙән-бер ҡурай менән ул йөрөй райондар, ауылдар буйлап, сит өлкәләр буйлап һәм йөҙәр илештәр баланы өйрәтә ҡурайҙа, ансамблдәр төҙөй. Бына был нисек мөмкин булды? Бына һәр эштең башы шул тиклем ауыр ҡатмарлы бит инде. Бына быға нисек йөрәт иттегеҙ? Нимә этәрҙе быға, Азат ағай? Бына ҡатмарлы тип әйтәгеҙ бит инде. Минең өсөн ул бәлки эйе башлағанда ҡурҡыта. Башлағанда, сөнки бер ҙә ҡурай уйнамаған кешене Беренсе тапҡыр ҡурай күргән Беренсе балалар уйлап бына ҡарағыҙ, эйе. ул бер йөҙләгән баланы йыябыҙ ҙа, мәҫәлән, мәктәпкә килдек, уҡытыусылар, ни, ғүмерҙә лә ул ауылда ҡурай булмаған бит инде. Мин уйнайым, нитәм инде, шунан әйтәм инде, мин ошонда һеҙгә бер аҙнаға килдем, шулай, шулай. Мәйтәм, бер аҙнанан һуң беҙ һеҙҙең менән, бына кемдәр миңә ҡурайға йөрөйәсәк, бер аҙнанан һуң концерт бирәбеҙ. Тием бит инде. Мин үҙем әйтәм шулай тип, үҙем ышанмайым. Шунан ысынлап та бер аҙнанан һуң концерт бирәбеҙ. Уның бына өйрәткән ваҡытта бер сере бар аның өйрәтеүҙең. Ниндәй генә эште эшләһәң дә ихлас эшләр кәрәк. Балаларҙы яратырға кәрәк. Бына ҡайһы бер уҡытыусылар әйтәләр, мәктәптә эшләйҙәр бит инде уҡытыусылар. Дәрес үткәреү үҙенә мучение тиҙәр инде. Балаларны ҡасан шул дәресте бөтөрәм инде. Минең өсөн улай түгел. Мин өсәр-дүртәр сәғәт эшләйем, мәҫәлән, арымайым да, как бы, аҙаҡтан арып ҡайтып алам, конечно, шул бер аҙнанан һуң бер өс-дүрт көн, как ни була инде, теге һығылған ни кеүек, лимон кеүек. Ну, эшләгән ваҡытта ундай нәмә юҡ, сөнки шундай ул ҡыҙыҡ шул. Ни, беренсе Яратып көндө башҡараһың. Эйе, беренсе көндө бер, егерме биш, утыҙ, ҡырҡ процент балалар тауыш сығарырға өйрәнә. Шунан балалар бер-береһе менән көнләшәләр бит инде. Эйе, сәм Эй, уяна. Сәм уяна. Икенсе көндө почти бөтәһе лә тауыш сығара. И шунан мин аларҙы ҡыҙыҡ эшләйем. Ни, тауыш сығарырға тәүҙә өйрәтмәйем, тәүҙә бармаҡларын өйрәтәм. Тегеләр, эй, тауыш сығарға тип көтәләр минән. Ә мин икенсе яҡҡа уларҙың көсөн йәлеп итәм бит инде. Тәүҙә ҡурайҙы тоторға өйрәтәм, бармаҡлар йөрөй башлай. Шунан ғына тауыш сығарҙы һинән уйнап алла китәләр. Тургайсар, бына Артур да оҡшаған Сағайға шул тиклем тотанаҡлы, сабыр, иманлы, тәүфиҡле, искә әҙәбе, тәртибе бар инстигәндә бына бәлки шуға да Артурҙың да ҡурайынан сыға таҙа көс, бына таҙа моң. Әйткән бит Сәйфулла ағай, Азаттың ҡурайынан тик саф моң сыға, таҙа көй сыға. Ниндәй ул ҡурайсы, Азат ағай? Нимәгә өйрәтте? Ну, рәхмәт. Уның тембры, уның ысулы барыһын да һөйләге түкмәй сәсмәй. Теге ысынлап та ихласлыҡ менән ошо эстән киләлер. Сөнки бына Азат Мингәлиевич әйткән һүҙҙәр теге тәьҫир иткән көс ул һәр бер ҡурайсыла түгел. Һәр бер ҡурайсыға теге сығып уйнаған ҡурайсыға үрә баҫып алҡышламайлар. Ул әлбиттә бына миңә ошо концерттан һуң беҙгә егеттәр менән һөйләшкәндә бына Владислав Муртазин беҙ менән әңгәмәләшеп шундай бер фекер әйтте. Ну, үҙенең күреүен инде. Ул ҡурайсы түгел. Бергә эшләп, бына Азат Мингәлиевичта теге ниндәйҙер теге Аллаһы Тәғәлә биргән көсмө, нимә, ул ҡурай уйнай башлаһа, ул бына үҙенең нимәкәй, күҙ, үҙенең күҙ уңынан әйтә инде. Ниндәйҙер ошондай портал асыламы, шул ул уйнамай уже, Аллаһы Тәғәләнең теге уның аша Уның моңо яңға тоташа. Эйе. Шуға шундай көсө бар ти, шундай. Уны теге һәр бер ҡурайсыла әлбиттә юҡ ти. Шуға, бына өлгө тигән, үрнәк тигән һүҙҙәр Яңғыраны бөгөн. яңғыраны бөгөн, ысынлап та, бөтөн яҡтан, беҙҙең йәш быуын ҡурайсыларына Азат Мингәлиев, өлгө булып тора, үрнәк. Һәм уның хәҙерге көндә декан булып, беҙҙе шулай итеп апарыу ул әлбиттә өлгө, сөнки бына, уҡытыу уның практик яҡтан ныҡ ҙур тәжрибәһе хәҙерге көндә беҙгә ныҡ кәрәкле, сөнки теорияла беҙ күп нимә уҡырға мөмкин. Ә бына ысын әйткәндә практика 40 йыл буйы сәхнәнән төшмәгән, хәҙер дә Аллаға шөкөр төшмәй. Бына ошо концертта беҙ һоҡланып ултырҙыҡ. Алла бирһә, һәр бер ҡурайсыға ошолай 65 йәшендә ҙур концерт үткәрергә яҙһын тип теге теләп ултырҙыҡ беҙ бер-беребеҙгә. Шуға нимә тип әйтке килә? Үрнәк булып тора шул яғы ла, 60 йәшендә бына беҙҙең сәнғәт институтына килеп уҡыта башланы. Хәҙер бына Доцент. доцент, декан һәм әле туҡтарға уйламай, шуға уның ошолай энергетик көсө беҙгә лә, бына беҙ йәштәр, беҙ унан күпкә йәштәр, нишләп беҙ улай шул түгел тип үрнәк алып, шулай итеп артынан эйәреп, шуның менән ул беҙгә ҙур миҫал, ҙур өлгө булып тора. Остаз, ысын мәғәнәндә остаз. Ысын Бына мәғәнәндә ошо остаз, баҫҡысҡа эйе. ул ғүмер буйы барған, шулай бит менә Әй. Ябай ауыл балаларынан башлап, һуңынан сәнғәт училищеһында һәм бөгөн менә ошо урынды ул лайыҡлы билдәләй Билдәләй, эйе, һәм әлбиттә. үҙ урынында шәхес. Шуға беҙҙең ҙур рәхмәтлебеҙ һәм бына ул ысынлап та хәҙерге көндә классик. Ну, бына нисек әйткәндә, классик ҡурайсы. Әйттеләр, теге бар беҙҙең эстрадала ниләр, Азат Мингәлиевич классик һәм әлбиттә уҡыусыларына, ошо беҙ, башҡорт музыка факультетының традицион музыка, классик беҙҙең оҙон көйҙәр, марштарҙы шуны уҡытабыҙ инде. Һәм уның ошо практик яҡтан булғаны, ҙур тәжрибә һәм уҡыусылар, теге китаптан түгел, бына тере кешенән, алыуы, әлбиттә, ул уларға ҙур бәхет. Әлбиттә, бына Азаттың ошо орденға лайыҡ булыуы беҙҙе бик тә шатландыра, беҙҙең артист кешеләрен. Сөнки ул нисә йылдар буйы ул это заслужил. Ул аны үҙенең эше менән, үҙенең булмышы, таланты менән, ул аны менә үҙ көсө менән, Хәләл көсө хәләл менән. көсө менән алған ул ошо орден. Анан менә ҡайҙа ғына ул Ҡаҙағстанмы, ҡайҙа ул, ниндәй генә бөтә ер шарында йөрөймө ул. Менә беҙ ҡая, Курган, Самара, Силәбе өлкәһеме, Ырымбурмы, ҡайҙа барып төшәбеҙ гастролдарға? Анһыҙ менә һуңғы ваҡыттарҙа. Ба, килеп сыға, ул өйрәткән уҡыусылары, ҡурайсылар беҙҙе ҡаршы алып торалар. Ҡайҙа ғына булмайыҡ та, шул тиклем ул күп мына беҙҙең башҡорт халҡына, беҙҙең башҡорт сәнғәтен үҫтереүгә ҙур өлөш һалған кешеләребеҙҙең береһе ул. Ул, әлбиттә, ул менә ошо беҙҙең традицион ҡурай моңон еткереүсе ул. Төптән килгән был моңдо Йомабай Иҫәнбаевтар. Әйе, уларҙың мына шул ниләрен алып килеүсе, Рухи аманатын беҙгә рухи тапшырыусы аманатын әлеге йәштәргә. дауам иттереүсе. Хәҙер бит инде йәштәр күберәк теге, хәҙер шау-шыуға бит инде бөтөн нәмә китте. Мына Азат аңа бирешмәй, ул һаман үҙ юлынан туп-тура бара, боронғоса, элеккесә. Башҡорттоң күкрәк моңон. Күкрәк моңон биреп, менә ошоноң менән ул тағы ла ныҡ отошло. Тағы ла бер сифаты тоғролоҡ. Тоғролоҡ. Ошо рухи Әйе. моңға тоғролоҡ, аманатҡа Рухи тоғролоҡ. моңға тоғролоҡ. Мин филармонияға килгәндә Азат Айытҡулов түгел. Мына сәнғәт училищеһын тамамлап, тәжрибәһеҙ тип әйтәйем инде, ни сәхнә тәжрибәһе лә юҡ. Шундай кимәлдә инем. Сәхнә үҙе үҫтерә. Шунан ул ваҡыттағы мына ағайҙар, коллегалар, апайҙар, йырсы апайҙар, мына Рамаҙан ағайлар, үҙҙәренең кәңәштәре менән мына шулай, шулай бит, мына былай. Шунан күп йырсыларҙы мин йырлатып үҫтем. Кешеләрҙе йырлатҡан ваҡытта үҙең өйрәнәһең. Шунан тағы ла бер секреты бар. Кешеләрҙе уҡытҡан ваҡытта, өйрәткән ваҡытта ла үҙең өйрәнәһең тағы ла. Секреттәрен асаһың ҡурайҙың. Шулай итеп, яйлап, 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 йыйылған тәжрибә тип уйлайым. Шунан һуң инде баяғы порталдың асылыуы, Артур Бурханович әйткән, не, то есть Славаның, ул аҙаҡтан ғына киләлер, ул булмай, ул сразу килмәй тип уйлайым. Опыт. Тәжрибә менән. Әлбиттә, беҙҙең башҡорт ҡурайының даны бөтә донъяға билдәле булып бара. Әрмән дудугы күп, бына, бар бит инде шул тиклем бөйөк, дудук Юҡ, оҫтаһы. Дудук, ғәфү итегеҙ, әрмәндеке түгел, Азербайжандыҡы. Төрктәрҙеке хатта бәлки, Азербайжандыҡы. Азербайжандарҙыҡ. Ну, алар һаман да шулай яҙғышалар, әммә, моңдоң милләте юҡ. Әйтәләр бит инде, ошо дудук тыңлағанда туҡһан туғыҙ тапҡыр илата, бер тапҡыр йылмайырға мәжбүр итә. Һәм ошо уҡ Дживан Гаспарян әйтә бит инде, бына башҡорттоң ҡурайы, ул донъяны ялдырға тейеш, ни өсөн ул дауалай. Һәм бына айырыуса шул уҡ әрмән халҡы өсөн ул изге ҡорал һанала. Һәм әрмәндәрҙең бит инде ошондай бар йыры Сысырнак тигән ҡарлуғас. Тап бына беҙҙең башҡорт халыҡ көйө Буранбайҙы ҡурайҙа тыңлап, бына уның тәьҫирендә тыуған тигәндә мәғлүмәт бар. Шулай бит инде, бына беҙҙең ҡурайҙың даны шөһрәте ниндәй көслө. Беҙ Артур Бурханович менән яҡындан бер бик шундай ниҙә ҡыҙыҡ танышып киттек. Мин аны бәләкәй саҡтан ҡурайҙа уйнаған беләм бит инде. Ул да нидә сәнгать училище Ришат Рашитовичта уҡып бөттө, нидә институтты бөтөрҙө. Зиянчур районында эшләп йөрөй, үҙенең ансамбле бар, конкурстарҙа ҡатнашты, гран-приҙар алды. Ни үҙенсә уйнай, үҙенсәлекле бит инде. Шунан бер ваҡыт Фәниә менән ҡайтып барабыҙ Юлдыбайға. Юлдыбайҙа минең бер ҡусты сирләй ине, ауыр, хәле ауыр ине. Шуның хәлен беләйек тип ҡайтып бара инек. Иҫәнғолға бер нисә километр төн уртаһы бит әле ул. Бер 12-ләр, берләр микән, яҙ, һыуыҡ, апрель ай микән. Шәп кенә киләм, за рулем киләм. Минең машина шуға тиклем ремонтта булғайны, коробкаһының майын алмаштырғандар. Шуны бормаған булғандар аҫтында. Майы весь ағып бөткән булған. Шәп килгән ерҙән коробка весь китте, шатыр-шутыр итеп ҡалды, машина һикереп-һикереп саҡ ауманы. Хәҙер шылтыратам бит инде Артурға. Артур мунсанан сыҡҡан да ял итергә ятҡан булған. Шунан әйтәм, шулай-шулай хәл. Шунан Артур килеп етте. Һыуыҡ бит, машинала, машина завод нитеп булмай уже, теге эшләмәй машина. Шунан үҙенең машинаһы менән һөйрәтеп апарҙы нигә Иҫәнғолға. Һөйрәтеп апарып нигә ҡуйҙыҡ та РДК-ның ҡаршыһына. Беҙҙе артабан йылайырғап китте. Шулай итеп мин аның неге, нейен, нисек тип әйтәйем, шунда бер ни, башҡа бер фекер килде. Был егет менән разведкаға барырға була. Беҙ әле уның менән разведкала бергәбеҙ. Әйе, әйе, шуның өсөн бына ниндәй ниҙәр өйрәтергә мөмкин, аларға мин өйрәтәм үҙемдең белемемде, ҡурайҙың секреттәрен тип әйтәм инде. Шуға матур итеп эшләп йөрөй. Рәхмәт һиңә, Артур Бурханович. Артабан да дауам итергә. Бына һеҙҙең һәр ваҡыт шундай тормошта бик кәрәк, әммә ләкин шул тиклем бына рухташ, фекерҙәш, тоғро булған дуҫтар бар, бик кәрәк. Бына Миндәхмәт ағай Ғәйнетдинов бит инде, ижадташ дуҫ, кешелекле дуҫ һәм әлбиттә бына Артур Борхан улы лайыҡлы, дәрәжәле, һеҙгә оҡшаған. Эйе, бына тормошта нисек тип әйтәйем, бына кешеләр һанайһың бит инде. Тормош ул барыбер кешене төрлөсә һанай. Бына беҙ күпме юлдар үттек. Әгәр ҙә ни булһа бит, күпме теге урыҫтар әйтәләр бит, пут соли. Вот мына шулай, эйе. Бер бот тоҙ. Бер бот тоҙ. Эйе, кеше юлда һынала. Юлда Юл аҙабы, гүр ғазабы. Артистар менән бер аҙна бергә йөрөһәң, шунда күрәһең, кемде кем икәнен күрәһең. Бына минең иң яҡын коллегаларым, Минәхмәт ағай ҙа шулай, уның менән оҙаҡ йылдар йөрөнөк. Беҙ икәүләп кенә концерт биргән ваҡытлар булды. Уның менән бына баян менән уйнаған ваҡытта мин күп төрлө нәмәләргә өйрәндем. Секреттәренә тип әйтәйек инде. Шунан сағыштырып ҡарайһың, музыканттарҙы сағыштыраһың, йырсыларҙы сағыштыраһың. Шулай итеп өйрәнәһең, әгәр ҙә ипләп кенә иғтибарлы булып сағыштырып ҡараһаң, һәр кемдең ижадынан үҙеңә файҙалы яҡтарҙы алырға мөмкин. Мин Рамаҙан ағай Йәнбәковтан күп нәмәләрҙе өйрәндем. Мәүлитбай ағай Ғәйнетдиновты йырлаттым. Ғәли Хәмзинде, ул бик оҙон көйҙәрҙе күп башҡарҙы, күп яҙмалары ҡалды. Райман мәрхүм менән эшләнеп бит инде. Ишбаев, Райман Ишбаев менән. Әйе, Тәнзилә Үҙәнбаева. Ғәйрәтле ҡурайҙа ул ғәйрәтле итеп йырлай башҡорт халыҡ йырын. Бына был да иҫкес күренеш, бер сәнғәттәге ваҡиға миңә ҡалһа. Бына ул ваҡытта бына Ишмулла ағай йәшләй китте бит инде, һикһән дүртенсе йылда китте, беҙ Финляндиянан ҡайтҡанда ул уже юҡ ине, ни. Уның менән бергә эшләгән булһаҡ, унан да мин алып өлгөрөр инем төрлө ниҙәрҙе. Мин былай да алырға иҫемә төшөрөп, нитеп тырышам инде. Шунан Флюра Килдиәрованы күп йырлатырға тура килде бит инде. Уны йырлатҡан ваҡытта бына беҙ музыканттарҙың теленсә әйтәм инде, бына ҡурайҙы бездыханны ғына уйнап булмай. Шулай беләй генә, шулай итеп ҡына, ни генә, эргәһендә тороп ҡына, бышылдап ҡына уйнап булмай. Анда бөтөн булмышың менән бирелеп уйнарға кәрәк. Мин ана шунда Хатта кәһе йырлатаһығыҙ быны. Йырлатам, сөнки ул шундай оперный тауыш менән йырлай, поставленный тауыш менән йырлай. И дыхание, и звуковедение, весь бөтәһе лә на месте тип әйтәйек инде. Мин йырлатҡан ваҡытта күп өйрәндем, менә унан, мәҫәлән, миҫал алдым. Ни өсөн ҡурайҙа шулай уйнап булмай тигән фекер килде. Һәм шуны мин ҡурайға күсерҙем. Менә опера йырсыһы нисек йырлай, ул бит инде оперный певица. Шуны ҡурайға күсереп, менә ҡурайҙы орган менән уйнарлыҡ хәлгә еткерергә тырыштым. Органда ла Шул уҡ хәл. Анда ни бирелеп уйнарға кәрәк. Бөтөн булған анда грамотно уйнарға кәрәк. Мына тын алышлар, ниләр, вис, бөтөн булған ни Диапазон. диапазон, чтобы мына шул секреты юҡ тип әйтергә кәрәк. Просто Ябай ғына сер юҡ ҡына, әммә бик күп серҙәр. Иғтибарлы булырға, өйрәнергә тырышырға, шунан мына ҙур ағайҙар, ҙур апайлар кәңәшләр бирәләр, шул кәңәшләргә ҡолаҡ һалырға. Һеҙ йырлаттығыҙ ҙа, һәм мына минең иҫемдә Рәшидә Туйсинаның Таң ҡыҙын бейеүе. Мына ул үҙе бер әкиәт Мирзаев бит инде. Һеҙ ҙә әйтерһең уға ҡушылып бейегеҙ. Бына һеҙ өйрәтеп торған кеүек ошо моңдо уға биреп. Һәм Рәшидә апай шул тиклем бала кеүек, сабый кеүек ышанып бейей. Бына хозур күренеш инде ул. Ҡурайҙың мөғжизәһе тағы ла. Һәм, әлбиттә, Азат ағай бына шундай уңған бал ҡортондай һәр шәхестән, һәр моңдаштан һыу тыйған. Шулай була. Тоғро ҡылаһығыҙ. Тағы ла бер ни иҫкә төшөрөп үткем килә. Бер ваҡыт Афганистанда булдым, өс аҙна микән инде. Шунан ҡайттым да, икенсе иртәгеһенә үк микән концертҡа барырға кәрәк. Шунан аҫтан, ул ваҡытта сотовый телефондар юҡ бит инде, шылтыраталар. Шунан Ғәлил Дарханович мәрхүм шылтырата. Ғәлил Дарханович, әйтәм, мин шунда, әйтәм, йөрөп ҡайттым, ни, әйтәм, мин сирләп торам. Эс ауыртам, әйтәм, эс китә тием бит инде. Это у тебя не желудок, звездная болезнь тенлә һалды бит инде. Шунан әйтәм, уйландым. Ысынлап та шулай микән әллә тип уйлап ҡуйҙым. Неужели ул бит бик опасный нәмә? Ҡурҡыныс нәмә. Мына артисттар өсөн шул звездная болезнь. Йондоҙло сир тип атала инде. Ул Күптәр ошо маһайыуҙан үҙҙәрен юғалталар бит инде. Эйе, эйе, бик шундай нәмә. Шул яҡтан алып әйткәндә лә, мына оло ағайҙарыбыҙ ваҡытында ергә төшөрөп, нигә реаль тормошҡа ҡайтара белә торғандар. Минең иптәшем дә һауаланып йөрөй башлаһам, тиҙ генә ергә төшөрөп ҡуя торған уның таланты бар. Фәниә апай, бына һағышланып китте. Фәниә апай, бойоҡмағыҙ, һағышланмағыҙ. Бына, әлбиттә, бөгөн һүҙҙәр күп, Ҡурай бит инде, Ҡурай бында төп герой, Азат ағайҙың иң яҡын дуҫы, әммә ләкин Ҡурайҙың музаһы, ҡурайсының музаһы бит инде ул берҙән-бер Фәниә генә. Бына ниндәй атай, ниндәй ир, ваҡыт ҡалдымы? Өс улан, уйлап ҡарағыҙ, өс уланды ҡарау, тәрбиә биреү, атай иғтибары, атай ярҙам, һәр береһен һөнәрле итеү, фатирлы итеү. Был да бит Азат Миңлеғәловның хәләл көсө менән. Һөйләгеҙ, ниндәй атай, бына ниндәй булырға тейеш атай Азат ағай өлгөһөндә? Азат гастролдә йөрөгән ваҡытта балалар бәләкәй булғанда алар аны онота ине. Ҡайтһа, танымайҙар, Танымайҙар. танымайҙар. Элек бит өс ара йөрөй торғайныҡ бит. Эйе, Шуға күрә. шунан береһендә шу дөйөм ятаҡ бит инде беҙҙең. Шу мин күрше ҡыҙларға сыҡҡанмын да, Илгиз белән Әнүәр уйнап ултыра икән. Шунан Азат инде ҡайтып кергән. Ней, улдарым, мин ҡайттым бит, тип әйтәм ти инде, һағынған бит инде. Шулайтып ҡына ҡаранылар да ти, ҡайтһаң ни? Потому что алар белә, ул ҡайта ла таға китә бит. Илап ебәрә алдым. Ҡайтһаң ни тип. Шу, мына шулайтып оноталар ине. Но атай булды йомшаҡ. Ул теге әллә гел ситтә булған өсөн эргәләрендә булманы. Теге һағынып ҡайтҡас, ул балаларға ҡаты булманы. Ҡатыраҡ мин булдым. Алар шуға беҙҙең инәй уҫал. Ҡатыраҡ талап саныра. Әйе. Талап саныра. Беҙҙең инәй уҫал, атайыбыҙ әйбәт тип ултыралар. Шуға йомшаҡ атай булды. Миңә инде, минең өсөн һәйбәт ир булды инде. Һағынып ҡайта торғайным. Мин шулай итеп өмөт итеп көтөп тора торғайным инде. Шунан һәр бер гастролгә мин аны оҙата инем. Поездға тиклем, Нәзифә бит. Ой, шул тиклем ул Фәниәнең, Ҡаршы бына ала инем. кешелеклеге. Ул инде бөтә бригаданы һәр ваҡыт оҙатып ебәрә, әллә нәмәләрен бешереп, вис һалып, аны теге поезда бергәләшеп ашайбыҙ, барыбыҙ да. Анда бит инде как общак. Шул тиклем бер нисә гастролгә ла беҙҙең менән әле Мәскәүҙә, Ригала булдың, Ҡазанға килеп. Италия хәтерләйеңме тоже? Беҙҙең теге, беҙҙе саҡырған кеше Биаджо, уның өс ҡыҙлары бар ине. Ни, Бер ҡыҙыҡайҙың исеме Фания. Азат, Фания, а минең хатыным Фәниә, ти. Аллаға шөкөр, бына Азат ағайҙың ғаиләнән дә, эшенән дә, ижадтан да бәхете бар. Бына өс улан бит инде, Илгиз, Әнүәр, Айдар. Бына улар менән бөгөн нимә турында һөйләшәгеҙ һәм улар һеҙҙең кәңәшкә, һеҙҙең бөгөн һүҙгә мохтажмы? Атай булараҡ, олатай булараҡ. Улар хәҙер үҙҙәре атайҙар, үҙҙәре хатта ҙур улыбыҙ ҡартатай булды. Шуның өсөн һәр кемеһенең үҙенең тормошо. Беҙ йәштәргә ҡыҫылмайбыҙ, ғаиләләренә нитмәйбеҙ. Теге тик изгелектәр генә теләйбеҙ һәм араларына кермәйбеҙ. Бына һинең алған хатының миңә оҡшамай, айыр, икенсене ал тип андай Тәүбә, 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 тәүбә башы. Андай һүҙҙәр, бына андай. Аллаға шөкөр, килендәр уңғанығыҙ шулай бит инде, килендәр шәп, килендәр бөтәһе лә Фәниәгә оҡшатып внучкалар табалар. Оҡшағандар менән ҡарап торам да, Диана менән Динаға шул тиклем оҡшағандар, һеҙҙең ҡыҙҙар кеүек. Тәрбиәле балалар шул тиклем. Башҡортса матур итеп һөйләшәләр, итәғәтлеләр инде. Ой, шул хәтлек, менә әле бергә концертта бит инде сығыш яһаныҡ, бер бүлмәлә сисенеп кейенешкән аралала бит кешене күреп була, һынап була ниндәй икәндәре. Инде Хоҙайым бәхеттәре генә булһын тип мин инде теләп ултырҙым. Шул хәтлек. Бына килендәрем бит үҙемә оҡшаған сабырҙар. Эльвира, Гүзәл, Эльмира. Эльмира, бына бит шундай кем. Шулай уҡ ҡотло, затлы, бәрәкәтле нәҫел балалары. Бөгөн студияны шул тиклем йәмләнегеҙ, шул тиклем ҙурланығыҙ, үҙегеҙҙең булмышығыҙ менән, үҙегеҙҙең шәхесегеҙ, үҙегеҙҙең талантығыҙ менән. Бына һеҙҙең тормошоғоҙ киләсә шулай моң, ҡурай моңлай, оҙон ғүмерле, бәрәкәтле, моңло, таҙа, саф булһын. Һеҙҙең менән ғорурланабыҙ һәм әлбиттә бөгөнгө тапшырыу бына барып етһен, доға булып һеҙҙең өләсәйегеҙгә, һеҙҙе үҫтергән, тәрбиә биргән, һеҙгә фатиха биргән Хөсниямал өләсәйҙең рухына һәм әлбиттә уҡытыусыларығыҙҙың рухына ла, шулай бит инде Ғата ағайҙың, Әҙһәм ағай Эскужиндың һәм һеҙ бар, һеҙ буласаҡһығыҙ һәм беҙ һеҙҙе хөрмәт итәбеҙ. Әсе әрем еҫе баласаҡтан саф күңелен уның әрнеткән. Ниңә шундай атай-әсәй тип йөрәккәйе һыҡтап тилмергән. Тик яҙмыштың дилбегәһен алып, ғүмер атын ҡыйыу эйәрләй. Ҡотло тормош үҙен бик яратып, мул бәхетен уға йәлләмәй. Хәләл көсө менән алға барҙы, маҡсатына һәр саҡ иреште. Рух ныҡлығын, сабырлығын күреп, хатта ҡаршылыҡтар биреште. Яҙмышына һис тә зарланманы. Намыҫсанлыҡ күңел даръяһы. Тик саф моңдан ғына торған аҡ күңелен ғүмер буйы һаҡлай ҡурайы. Бына был шиғыр һеҙгә арналған. Үҙем яҙҙым, һеҙҙең өсөн. Рәхмәт.